Mis sinust nõriks ta on hakata meie potsina? Mis kord juudi, müts, minge potsama juutid, aga isa olete juudid, nah, onne. Lammaliku blue bandana life, nah, onne. Juudi müts, nah, persama juudi mütsiga, nah, onne. Saad lõuga, nah, onne. Hea küll, res, ma pean uue mannaina ostma, ma pean kakao putrik hakkama tegema. Ma ei tea, mu retsept mäks meelest ära täna ema käest küsin, kas, mis retsept oli seal, nah. West siding, steady gripping, dipping and low riding. Täna ma ei saa keele käest lõuga, ma olen huudi boss, noh, ja Chapo, Rapla ja Chapo, noh, ma ei saa keele käest lõuga, noh, ma olen huudi boss, noh. West siding, steady gripping, dipping and low riding. Ema, putru retsepti sain küll, ma olen veel putru teinud, noh. Ma olen Rapla Vagos loomulikult, noh, noh. Tips.